Gɔaa, malɛ, malɛ, malɛ. Cɛ ner yɛn diaal. Dɔ̱ŋ bä pɛth ni jɛ rup rup. Malec, ci thaak wek la wek kɛ lät ci cop. But tɛ ruac mi go̱o̱r, tɛ ruac mi tɔt mi go̱o̱r wek bä ba̱ny ni jɛ yɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cä bi mal luny kä line. Ɛn jɛn ɔ. Ji̱ ram kɛɛl ɛ dɔ̱ŋ biɛ jɛ, yɛn ɛ di dɔ̱ŋ bia mal jɛ kɛ nhiam tɔ. Message mɔ go̱o̱r yɛ wä biɛ share. Share kɛ mi la lätni wän. Biɛ share kä group ni kɔn. Thaban ɛn tɛ ruac mi tɔt mi kuak i̱ kööni jɛ. Kä ruac mi a ca lat ɛ dɛn tɔaŋ pan nɛ. Cä go̱o̱r ni mi naan ɛ ɣöö ɣän, di jɔwdä di mat thi̱n. Cä kulɛ thil dhaman. Mani mɛ ci thaakdä cɛ kuɛɛn tämɛ. Ɛ ci com ni dhaman naan dɔ̱ŋ bi wek ɛ lät. Ɛn jɛɛnä. Ay tɛt imalɛ cä ɛ ner yɛn ɛ diaal dɔ̱ŋ ci ben tä. Gar kɔn. Mɛ tenɛ yɛn tämɛ. Tɛkɛ mi kunɛ hold back. But mɛ kunɛ hold back ɔ. Ɛn tämɛ cɛ jɔɔy wee kɔn cakɔ thil choice. Yɛn Nuääri cakɔ ɣɔn wee bakɔ yɛ cɔl kɛ tɛɛ kɛ jɔw mi ca dee ŋa̱c ɛ gua̱n tɛɛr. Lakin now we have no choice. Mëë la ciöt nɛy kɛ kɛn, the last 2 months. A ɣöö yɛn Nuääri. Wuni muɔc nɛy nɛmɛ, muɔc nɛy nɛmɛ, tɛmɛ bi nɛy lɛl. We were trying ɣöö nɛnɛ. Mɛ kuak lɛ lat ɛn tämɛ cakɔ dee lat ni. But cɛ jɔɔy ɣöö majority of you ken kɛ respond. Kɛ ɣöö ken kɛ respond, ci nɛ thil choice. Ni ɛ kɔn ɛ dɛŋ ken ɛ rɔy kɔn ɛ jɛ. But cɛ ŋa̱c ɣöö jɛn the same thing. Kä ɣöö nɛnɛ cɛ thil choice. Ci nɛ thil choice. Te mɛ gua̱n tɛɛr mɛ näk gaat kä Nasir ɔ. Gua̱n tɛɛr mɛ näk gaat kä Pangak ɔ. Kɛ kɛn malicɛnikiɛn dee ca kulɛ nööŋ ti la ciek ɛ dee in bo̱r kä kɔn. Ɛ kɛn ca ɣɔr lɔ kɛn ba na bi näk kä Nasir, kɛn ba na bi näk kä Pangak tɔ. Ɛn tämɛ mi cia lo̱o̱n ɛ yɛn Nuääri ɣöö banɛ lɛl kɛ tɛ̈. Ɣän mi ji̱ ram mi ti lɔcdɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ca nɛ kɔn cak dee la bap ni kä Pangak. Kä ti naan yɛ kɛ bal yɛn yɛn gua̱a̱nan. Kɔn ciɛ thil naath ɛn tämɛ. Ɛn dee in bo̱r cɛ ŋot ɛ thi̱n. Dee nɛ luäŋ ɛ rol gua̱a̱k kɛɛl ɛn tämɛ. But tɛkɛ ti tiɛni ti go̱r ɣöö dee nɛ kulɛ puc kɛ kɛ ɛ yɛn. Yɛn Nuäär community. But we try ɣöö bakɔ lat kɛ tɛ̈. Cɛ jɔɔy ɣöö ken yɛn ɛ luäŋ kɛ li̱eŋ. Ci ɣän kɛ luk ɛ walɛ bä ku lar officially. Mi ŋäc yɛ ɣöö nɛnɛ tɛkɛ mi dee luäŋ. Ci ɣän mëëdan cä la̱r yɛ. Dhɔl diaal ɛn tämɛ ɣän kɛ luk. Cä kɛ nööŋ gua̱a̱k kɛl. Lakin mi thilɛ mi kualɛ pucni kɛnɛ kä bä ciaarnɛ, kä bä ciaarnɛ, kä bi puɔ̱nyni te thi̱n bä. A cä kɛ luäŋ a cuɔp kɛ nɛmɛ, kä cä kɛ luäŋ a cuɔp kɛ nɛmɛ. Tɛkɛ ti ŋuani ci dee wä gua̱nikiɛn. Ɣän mi lo̱o̱n wä la nɛy kɛ tɛɛni. Kän te män cä ku la̱r ji̱. Mi ŋua̱ŋ kɛ ji̱ ta̱a̱ nan liak li̱w kɛ Nuääri. Ɛ ŋɔ̱ŋ kɛ ji̱. Ɛ guiy yɛn ɛmɛ dee moc pek kɛ ɣöö dee gaat ja̱a̱n i̱ bä dee kɛ la wä juɔc dɔɔr. Ciɛ mɛ ca gaat kɔn juɔc dɔɔr cieŋä kɛnɛ gaat tɛɛt. Then ku te di kuëë ma thi̱n. Dhɔl ka thi̱n. Mëë jiäk cieŋ ëë mëë bit kɛ nɛy ɛ ɣöö mi ca wä kulɛ wee lat kɔ jɛ. Tɛk ri̱wdun in ëë ti ka̱n ɣöö ti nhɔakɛ ni ɣöö ɛ i̱ ba wee tɛk kɛ gat gua̱a̱th len mi ci nɛy ruac i̱ cɛ wee tɛk kɛ mi̱ew ɛn ɛ ba dee wä kä wanɛ mɛnɛ. Nɔmɔ ciɛ jɛn la̱t la la̱t kɛ ŋuak. Ciɛ jɛn. Nɛmɛ go̱rɛ organize. Go̱rɛ mi ba organize. Nikɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa ɛ nɛy ti ŋa̱ckɛ ɣöö gua̱n tɛɛr ɛŋa. Mi lo̱k yɛn ɣöö la nɛy kɛ tɛɛni. Ɔ kä tämɛ cakɔ ku la̱r yɛ. Cieŋ kɛ luk. Bä ku lar officially wee ɣän kä dhɔɔl ti dee duɔ̱ɔ̱r la̱t ɛn tämɛ ti dee ja̱a̱ŋ dee kä wä juɔc dɔɔr ci mɛ ca nɛ kɔn juɔc dɔɔr kä Nathir ɛn tämɛ ka thi̱n. Mi go̱o̱ni wä ba lat inɔ. Ɣän kän tämɛ ku rɔɔdu rialikä. Ku rɔɔdu rialikä. Tëëkɛ duɔ̱p ti cɛw ciɛ tiak dee bi coth kɛ nɛy nä. Ɛn ɛ juɔc kɛ gaat kɔn dɔɔr kä Nathir kɛ jɛ mɛ kɛnɛ Pangak mäni ɛ gaat ja̱a̱ni kä dhɔl ka thi̱n. A wä nuan kɛn wi̱diɛn ɛnɛ, especially yɛ kɔn ɛn kɔn tekä America bä ku lar specifically. Mëë nɛn jɛ cieŋ ëë mëë la latdä duŋ wurɛ mɛ cual ko̱r ba yɛ tekä United States. La kuäl ɔɔkä, for example, bä ku use la example. A wä mi ca wee riɛl kɛ duɔ̱ɔ̱r ken nɛ a kɛn nɛy ti kɔn bi wä cuɔth nɛ ɛ ɣän kuäär community, ɣän ɛ jɛn ɛ ram ɛ käp Jikäny community, ɣän ɛ jɛn ɛ ram ɛ käp Lɔw community, ɣän ɛ jɛn kä nɛy tɔ̱ thilɛ kɛ wä. Ɛn min dee gua̱n tɛɛr ku lɔ juɔc kɛ jɛ wä leŋ no. Wa nyuɔ̱n i̱ wä dholi kɛn. Ba kä pa̱th kɛ 20 dollar i̱ kɛ 200 dollar i̱. Ci jɛn dee juɔ̱cni ja̱ŋ nɔmɔ mëë ca kɔ pa̱th kɛn tämɛ ja̱a̱ni kɛn tɔ̱nɔ gaat ya juɔc dɔɔr kä Nathir. Kä tɔ̱nɔ ya juɔc dɔɔr kä Pangak kä cia ka̱m yio̱w yɛn Nuɔ̱ɔ̱r community. Ko ci ɛmɛ nanɛ dee kulɛ juɔ̱cni ja̱ŋ ci jɛ la̱t kɛ kɛn ɔ. Ɣän ɛn tämɛ cɛ ku thiec officially. Kɔn ti nɛy kɛ na kä kɔn ŋäc nɛy ɣöö ŋi̱eecni kɔn kɛ ja̱ŋ.